¿Qué tal, amigos? Solamente hago este video para ver si está funcionando esto. Lo que hice fue, dije, me voy aquí al grano y restaurar la página. Acabo de ver un video y un tutorial, este no, pero este básicamente, eh, para poder remover el audio al momento de grabar audio, remover el ruido, perdón, al momento de grabar audio, aquí en Linux, estoy utilizando mi PC. Es una de escritorio, con Linux Mint 19 Tara. En el laptop tengo una versión más reciente, pero pues no he utilizado la de escritorio. Y tenía ese problema de que grababa el audio y por alguna extraña razón se grababa con bastante ruido de fondo. Y me encontré con este video que, que básicamente lo que está diciendo esta persona, a quien le doy el crédito, pues simplemente con un simple comando, que básicamente es bueno, la serie de comandos es un script. Básicamente este script lo que hace es, pues, cargar unas opciones en la configuración del pulse audio. Y este es el post original, ¿sí? Entonces, ya aquí lo que pasa es que tengo o sea, ¿cómo se le llama? Podría llamar la configuración que estoy utilizando en el input es esta. El build-in audio analog stereo canceled with, y eso. Entonces está usando el formato estéreo análogo y con ese, vamos a llamarle filtro o esa configuración donde está realmente ah, cancelando ese ruido de fondo. Inclusive, si ven este video, pueden ver la diferencia, ¿no? Eh, Aquí él hace la diferencia escogiendo uno y otro. Pero bueno, súper bien. Yo no sé si podría hacer algo así porque tal vez si muere el audio, o sea, el record al tratar de estar grabando. Pero bueno, lo voy a dejar así yo para que el video salga bien. Y pues bueno, pues eso me gusta mucho. Yo simplemente lo hice para grabar un video, pero por alguna extraña razón les digo que batallo más aquí en la PC, pero parece estar funcionando. Lo extraño es que cuando me meto a Audacity, que es un programa para grabar y editar archivos de audio, este, como que, no sé, se muere el servicio de Pulse Audio, no sé qué pasa. Pero bueno, pues nada más que compartirles esto. No vamos a ver nada de Maxoy, solamente lo puse para ver cómo se escuchaba cuando escribía. Un poco de Lisp, una suma básica 100, más 7. Puedes hacer control XE y te muestra el resultado en el mini buffer. O puede ser un control J y te va a mostrar el resultado aquí abajo, lo imprime. Y bueno, eso es todo por hoy. Hasta la próxima.